สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. I am now filming my video at bottom of the water in Cotswold. In this new series of videos, you will learn how to use adverbs in Thai conversation. And in my previous video, you learned how to use the adverb of frequency generally. โดยทั่วไป In this new video, you will learn how to use another adverb of frequency in Thai, and that is often, boy, loton, boy, which you hear too often in Thai conversation. And if you want to know what is another way of saying often in Thai, continue to watch my video. Hey guys, I am back. Here is how you can use boy as an adverb of frequency in Thai conversation. First, you normally use boy with verbs to say someone often does something in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by boy. In Thai, boy means often, and it is put at the end of the sentence. For example, to say teachers often give students homework to do. ครูให้นักเรียนทำการบ้านบ่อย ครูให้นักเรียนทำการบ้านบ่อย ครู refers to teachers. ให้ is to give. นัก is a Thai prefix commonly used to refer to person. And เรียน which sounds like เรียน in Chinese is to study. So นักเรียน refers to student as a person who studies. ทำ is to do. การบ้าน refers to homework. And boy means often. So ครูให้นักเรียนทำการบ้านบ่อย ครูให้นักเรียนทำการบ้านบ่อย is saying teachers often give students homework to do. Another example, to say I often come here to play water. ผมมาที่นี่เล่นน้ำบ่อย ผมมาที่นี่เล่นน้ำบ่อย ผม means I for male speaker. If you are female, you say ฉัน มา is to come. ที่นี่ refers to here as the bottom on the water. เล่น is to play. น้ำ refers to water. And boy means often. So ผมมาที่นี่เล่นน้ำบ่อย ผมมาที่นี่เล่นน้ำบ่อย is saying I often come here to play water. In the same way, you can also use boy to say something often happens. For example, to say love often makes people blind. ความรักทำให้คนตาบอดบ่อย ความรักทำให้คนต
ตาบอดบ่อย ความ is used here as a Thai prefix to change the verb to love รัก into a noun love ความรักทำให้ is to make คน refers to people ตา refers to eyes บอด is to be blind and boy means often ซบความรักทำให้คนตาบอดบ่อย ความรักทำให้คนตาบอดบ่อย is saying love often makes people blind. Oh yes. This for you. In casual conversation, Thai people like to repeat boy as boy boy to emphasize the frequency of an action. For example, to emphasize I often hang out with friends. ผมไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ ผมไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ไปเที่ยว is the colloquial Thai way of saying to hang out in this case. กับ means with. เพื่อน refers to friends and boy means often. So ผมไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ ผมไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ is emphasizing I often hang out with friends. Another example, to emphasize he often makes mistakes. Oh no. เขาทำผิดพลาดบ่อยๆ เขาทำผิดพลาดบ่อยๆ เขา means he ทำ is to make ผิดพลาด refers to mistakes and boy means often so เขาทำผิดพลาดบ่อยๆ เขาทำผิดพลาดบ่อยๆ is emphasizing he often makes mistakes. Next, do you know there is another way of saying often in Thai conversation beside boy and boy and that is บ่อยครั้ง บ่อยครั้ง in Thai boy means often and ครั้ง refers to time as an occurrence of an event. So บ่อยครั้ง is similar to saying often times in English. However, unlike boy and boy, you can put บ่อยครั้ง at the beginning or at the end in the following pattern. บ่อยครั้ง followed by subject, followed by verb, followed by object, or subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by บ่อยครั้ง For example, to say we often watch Thai series. บ่อยครั้งเราดูซีรีส์ไทย บ่อยครั้งเราดูซีรีส์ไทย บ่อยครั้ง is another way of saying often in Thai conversation. เรา means we. Do is to watch. And series Thai refers to Thai series. So บ่อยครั้งเราดูซีรีส์ไทย บ่อยครั้งเราดูซีรีส์ไทย is saying we often watch Thai series. You can also say เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง เราดูซีรีส์ไทยบ่อยครั้ง Another example, to say I often miss home. บ่อยครั้งผมก็คิดถึงบ้านนะ บ่อยครั้งผมก็คิดถึงบ้านนะ บ่อยครั้ง also means often which you learned earlier. ผม means I for male speaker. If you are female, you say ฉัน
ก็ is used here as a word filler to make the statement sound smoother. คิดถึง is to miss the physical presence of something or someone. In this case, it refers to home. บ้าน and na is an ending Thai particle commonly used to soften the tone of your statement. So, บ่อยครั้งผมก็คิดถึงบ้านนะ บ่อยครั้งผมก็คิดถึงบ้านนะ is saying I often miss home. You can also say ผมก็คิดถึงบ้านบ่อยครั้งนะ ผมก็คิดถึงบ้านบ่อยครั้งนะ However, note that บ่อยครั้ง is more formal than boy and boy and is normally used in written time. Next, you can also use boy in my boy to say not often in Thai conversation where my means not. For example, to say he doesn't call me often because he is busy. เขาโทรหาผมไม่บ่อยเพราะว่าเขายุ่ง เขาโทรหาผมไม่บ่อยเพราะว่าเขายุ่ง เขา means he. โทรหา is to call to look for someone. ผม means me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ไม่บ่อย means not often. เพราะว่า is the conjunction because and ยุ่ง is to be busy. So เขาโทรหาผมไม่บ่อยเพราะว่าเขายุ่ง เขาโทรหาผมไม่บ่อยเพราะว่าเขายุ่ง is saying he doesn't call me often because he is busy. Another example, as I am traveling most of the time, to say I don't stay in Bangkok often. ผมอยู่กรุงเทพไม่บ่อย ผมอยู่กรุงเทพไม่บ่อย ผม means I'm for male speaker. If you are female, you say ฉัน You is to stay. กรุงเทพ refers to Bangkok and ไม่บ่อย means not often. So ผมอยู่กรุงเทพไม่บ่อย ผมอยู่กรุงเทพไม่บ่อย is saying I don't stay in Bangkok often. On the other hand, you can use boy in บ่อยมาก to say very often in Thai conversation where มาก means very. For example, to say I meet him very often. ผมเจอเขาบ่อยมาก ผมเจอเขาบ่อยมาก ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน เจอ is to meet. เขา refers to him and บ่อยมาก means very often. So ผมเจอเขาบ่อยมาก ผมเจอเขาบ่อยมาก is saying I meet him very often. Next, you can also use boy in บ่อยเกินไป to say too often in Thai conversation where เกินไป means too. For example, to tell someone don't play games too often. อย่าเล่นเกมบ่อยเกินไป อย่าเล่นเกมบ่อยเกินไป อย่า means don't. เล่น is to play. Game refers to games in English. And บ่อยเกินไป means too often. So อย่าเล่นเกมบ่อยเกินไป อย่าเล่นเกมบ่อยเกินไป is telling someone don't play games too often.
You can also say อย่าเล่นเกมบ่อยไปอย่าเล่นเกมบ่อยไป in short. Next, you can also use boy to make comparative and superlative statements. For example, to say he wins more often than me. เขาชนะบ่อยกว่าผมเขาชนะบ่อยกว่าผมเขา means he ชนะ is to win บ่อยกว่า is to be more often than where กว่า means more than and ผม means me for male speaker. If you are female, you say ฉัน so เขาชนะบ่อยกว่าผมเขาชนะบ่อยกว่าผม is say he wins more than me. Another example, to say tennis is the game that I play the most often. เทนนิสเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเทนนิสเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเทนนิส refers to tennis in English. เป็น is a Thai verb to be meaning is in this case. Game refers to game in English. T means that. ผม means I'm for male speaker. If you are female, you say ฉันเล่น is to play and boy ที่สุด is to be the most often where ที่สุด means the most. So tennis เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุด tennis เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยที่สุด is say tennis is the game that I play the most often. Lastly, do you know that you can also use boy with adjectives to describe someone as often having a particular behavior in the following pattern: subject followed by adjective and lastly followed by boy. For example, to say he is often hungry. เขาหิวบ่อยๆเขาหิวบ่อยๆเขา means he. หิว is an adjective meaning to be hungry and boy means often. So เขาหิวบ่อยๆเขาหิวบ่อยๆ is saying he is often hungry. Another example, to say Dad is often busy with work. พ่อยุ่งกับงานบ่อยๆพ่อยุ่งกับงานบ่อยๆพ่อ refers to Dad. ยุ่ง is an adjective meaning to be busy. กับ means with. งาน refers to work and boy means often. So พ่อยุ่งกับงานบ่อยๆพ่อยุ่งกับงานบ่อยๆ He say that is often busy with work. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use boy as an adverb of frequency in Thai conversation. If you want to know what is the next adverb of frequency you will be learning, don't miss my next upcoming video. But before I go, here is a homework for you. How do you say in Thai? I hope to see you more often. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีค่ะ